Phung aisiri siri Agartala to Khowai lahar kotor kasulaikha Tipra Mothani adongrok. O lahar kasumani pher wngkha miya panchayat election ni vote counting wngwi tongmani sal jorao 29 Krishnapur tei Uttar Ramchandra Ghat ni vote counting center o vote le khaijakliya, rigging bo khaijakha tei Tipra Mothani candidate rokno vote o khlainai aro bukhrubwi swprakjagwi ri rohorjak khanai kok silchakha Tipra Mothani phaisingtwi. O patimungno kitingwino tini Tipra Mothani adongrok phung aisiri siri phainai Agartala to Khowai lahar kotor kasulaikha. Borokni sanmung wngkha 29 Krishnapur tei Uttar Ramchandra Ghat o tei waisa vote counting ma khainai eba kheba ma lai khainai hinwi nai. Tei je Tipra Mothani candidate rokno bunai rokno romya sak borokni o lahar kasumani phiyokya hinwi sai khna rwkha Tipra Mothani adongrok. Khwnai naidi borokni khuktwini borok tamo salaikha. Tini oro main lama kasuma karon khe miya panchayat election ni je counting din, counting dino chwng miya Kalyanpur tei Khowai block o chini 34 ta member chwng bwchao. 34 ta member bwcha thani chini je counting hall o je babe borok rigging khaikha, rigging mane chini polling agent, counting agent tei prarthi rokno ba candidate rokno just police ni samono bwswkangono block office o bisingo buwi kariwi usta riwi rohorma pore bo chwng SP, SDPO, returning officer, kwbangma DM bongni uporo chwng bongno request khaikha je o borok masa netrite, Rupok Ghosh netrite je khai tongmani Rupok Ghosh no ni birude FIR bo khaikha. Kintu borok Rupok Ghosh no aro sadin babe kam khairi tongo. Block o returning officer bini bektigoto phan khaiwi aro chini Uttor Ramchandra Ghat, Lakshmi Narayanpur, a jagani chini Samatol Puri ro chwng. A jagani chwng kunu vote se ma goni liya. Goni no borok kari rohorwi chini candidate rokno bukha tei chini agent rokno bukha. Chwng tak bichar naio je Rupok Ghosh no anyhow attack wng mane arrest khaiya hinkhe bini birude chwng FIR rijak, arrest khaikhe chwng lama yakarnai. Tei kaisa chini recounting sano chwng je duita panchayat Lakshmi Narayanpur bai Uttor Ramchandra Ghat. Aboni bagwi chwng tini lama kasuo tei Rupok Ghosh ni netrite tei chwng panch char jona bumung rijak tongo, borokno arrest anyhow ma khainai hinkhe chwng yakarya. Tabuk se jora tei kebo phaiya na lama kasuma jaga o? Tabuk se jora tei kebo phaiya oro chini Khowai ni wng chini Baijal outpost ni OC simi chini oro phaijak. Tipra Motha bai BJP ek singkhe tamoni bagwi omo hai wnglaikha? Tipra Motha bai BJP ek borok ba Rajya Sarkar se ek bole, kintu Tristaroiya Panchayat oro to janjani bwsa lainai kok, chwng janjani bwsao kwbangma jaga borok jot wnglaikha, koyekta jaga rok tabuk Surma, Kalyanpur, wngkha Kamalpur rogo. Kintu chwng Ramchandra Ghat o 34 ta jaga prarthi rikha, 34 ta jaga chwng kaisa panchayat je khaimano dokhol khaima khamu Uttor Ramchandra Ghat bai wngkha Samatol Poddobil, kintu borok rigging khaima gwnwi. Bo thaio lahar kasujak tong? Tabuk mo Belphang, National Highway. Koita rok hote kahojak na lama? Chwng phung 6ta ni simi kosio.